Turnfescht deheem vun Hanns Glückstein. Zum Turnfescht dut de Letscht mit de Bube de Babbe am Sunntag vergniecht uf die Sportwiss dappe. Do war jo en Betrieb draus vun Himmel un Mensche, gemeent hoscht, du steckscht im e Salzheringstönche. Die Fußballer hawwe wie Wilde dort gfecht. Die hawwe minanner e Spiel hiegelegt. Vun auswärts, do war so en Kneckesclub do. Un unsere, die hawwe se bsiecht mit Hallo. Des hot jo gerappelt, die hawwe geguckt, wann unsere de Balle ins Netz hawwe gschuckt. Dann hawwe se Hocke mit Steckelcher gspielt un Backstee gstoße, de Bodde verwielt. Denoch hot mer gfochte mit richtige Waffe, is gsprunge, geklettert wie indische Affe. Mit Speere, do hawwe se gfuchtelt un gschmisse. Beim Bocksprung hot mancher sei Hosse verrisse. Die Bube, die hawwe geguckt wie net gscheit, ihr Naselecher waren vor Eifer ganz weit. De Babbe hot gsat dann: „Ihr lausische Dackel, die missen er betrachte. Des sin jo noch Schlackel, die hawwe noch Wade, die stämmische Grutze. Kenner braucht mehr zu heeße, sei Supp nunner schlutze. Die kennen jo esse, un Backe hot jeder, wie en Turnmarsch blosende Stabstrumpeter. Ich will eich was sage, beherzigen des Wort: Treiwen Sport.“ Am annere Tag sin die Eltere verreest. Die Bube, die waren, na, grad wie erlöst, denn Großes, des hawwe se heimlich geplant. Oh je, wann des hätt de Babbe geahnt. Wie's Elternpaar owends dann heem is gedeppert, do hot's in de Wohnung gebatscht un gekleppert, getobt hot's, gebollert, geklatscht un gebrillt, als wären die Stubbe mit Rindviecher gfillt. Un wie se ganz bleich dann die Deer ufgemacht, do is grad de Kronleuchter zammegekracht. De Babbe, der hot fascht en Schlaganfall gfühlt. Die Bube hawwe drin Turnfeschtels gspielt. Un s Feinscht vun de Kisse, mit Goldfäde gstickt, des hawwe se quer durchs Zimmer gekickt. De Bergstock mit de unnere spitzische Spitz als Speer hot als gschmisse de Klenschte, de Fritz, un hot wie en Indianer sei Dänz als getriwwe, wann der als im Buffet is stecke gebliwwe. De Mamme ihr Schirmche, ganz wennig getrage, hot's Kallche beim Hockey in Fetze verschlage. De Heiner hot gschosse mit Krach un Gedös ufs Nippe-Sachtischel en Backsteekäs. De Teppich verrisse, verstoße, vertrampelt. Aus Lecher im Sofa is Rosshoor gebampelt. Die Palm in de Eck war zersaust un geknickt. De Goethe vum Bücherschrank runnergekickt. Dann hot's awer gewwe, un froch mich net wie. De Babbe, der hot se geleckt iwwers Knie un jedem so kräftig die Hosse versohlt, dass jedem sein Schinke war bläulich vermolt. „Du Beeser“, hot gschrie de Klenschte, „geh fort, hoscht doch selwer uns gsat, ihr Bube treiwen Sport.“